Živjo! Danes bomo govorili o živalih. Hišni ljubljenčki. Pes. Mačka. Zajec. Miš. Hrček. Ptič. Kača. Kuščar. Riba. Travniške živali. Metulj. Čebela. Čmrlj. Osa. Pikapolonica. Muha. Komar. Kobilica. Čriček. Gosenica. Mravlja. Hrošč. Pajek. Črv, deževnik. Polž. Krt. Gozdne živali. Medved. Lisica. Volk. Ris. Zajec. Veverica. Divji prašič ali divja svinja. Srna. Jelen. Jazbec. Dihur. Kuna. Jež. Sova. Netopir. Močerat. Klop. Živali v in ob jezeru. Bober. Vidra. Žaba. Paglavec. Krastača. Krap. Postrv. Leteči pastir. Živali na kmetiji. Krava. Prašič. Konj. Osel.
koza, ovca, kokoš, petelin, piščanec, raca, racman, gos ali goska, gorske živali, kozorog, gams, muflon, svizec, orel, afriške in azijske živali, lev, levinja, gepard, slon, nosorog, povodni konj ali nilski konj, zebra, žirafa, krokodil, hijena, antilopa, gazela, opica, gorila, šimpanz, bizon, noj, tiger, panda, morske živali, delfin, kit, morski pes, hobotnica, meduza, ligen, morski konjiček, želva, rak, morska zvezda, morski ježek, školjka, polarne živali, severni medved, mrož, tjulenj, enorog ali narval, pingvin, njorka, snežna sova, avstralske in novozelandske živali, kenguru, vombat, koala, kiwi,
Izumrle živali. Dinozaver. Mamut. Thank you for watching. If you liked the video, please hit the like button and subscribe to my channel. See you next time.